Selamat hari Minggu Madita Sudena. Tapu kama permigota maredehita UKD 500 wal pusada. Marhite-hite guarni de bata ama, do guarianakna Tuhan Yesus Kristus, do guarito di parbadia, nato mo palangit do tanoon, amen. Namamolus do anggo portibion rap duhut na pinangido ni Rohana, alay namian rodi sa liling-liling na do, namangulahon lomo ni Rohani de bata, haleluya. Martangiang mahita. Ali di bata si Tolusada, di bata ama anak doto di parbadia. Naman do mauliate do hami tuhong, ala di topa, di palua, jala di parbadiai ho hami, inorhon niasi do tolong ni roham nagodangi. Sairamo timahami di bagasa parmaraan do pangujunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang,
Jala tugu-tugu hami dihasusudan ni bohal nami, Tuhan Raja Ommu na di Banua Gijangi, asa disipu jion nami hong, marhiti-hiti roha dohot hata na baru. Amin. Tangi ho kamu mah patik ni dibata, ima patik perjulu sahatu patik pau paton songolom mahatana. Patik perjulu, au du jahuba di Batam, ninna di Batanta, dan jadi marakup aku bahenommu di Batam. Patik paduahon, dan jadi kanaommu, jaladang jadi sumanonmu, madangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaong, rodi na di bagasan aek na di turuni tano, yang gotunggabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni di bata, yang gosoture dalanda, ay hona uhum na lusugot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari mingguing, dinaunomari ma ulahamu nasa siulomu. Alayang wari papituhoni, ari paradianan ni Jahuba di Batam doi. Dan jadi homangula anggo dinasadari ing. Manang anakmu pe, manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunomari do dito padebata, langit dohot laut, dohot tano, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di hari papituhoning. Di bahenido, ubayan na di pasu-pasu di bata Jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rap mangidugugu mahita tu di bata, mangulahon na kobar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, sai perkukui mahami, maulahon na kobar tu patik mi. Amin. Mari dihita.
Tatopo ti madusat tanda kudang itu adupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dusan jala amanami, huju hami doguar muna badiai, ala natar gugut tami marningot dosa nami. Sai marasiniro hamaho mida hamion, O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tuban wagijang doho mangodiho kami, asi roham di hami, say patok tong madihami roha hamulateon tuho, otod di parbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, Ro maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami. Say tangi hom mahami, ho ale debata ama, anak do toddi parbadia. Amen. Tangiho kamu mah baga-bagani debata taringo tu hasesan ya kadusata. Aida ngadong ibarni'i. Ay saluhut do pardusa, jala kurangan maradupun hasangapun ni debata. Alayak kanaga bibitor, binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bain habangsa parahasian, marhite-hite hapursiaon di mudarna. Hasangapun ma di debata na digijang. Amen. Mari dihita. Iban
Tabigi hatane di bata turpuk di hari mingguon, ima datar surat di Roma bidul 5, mamuka siana sadar di ayat 5, tajahama marsikat sorin sono mahatana. Asa dung dipitori hita dalam hapursiaon, mardame mahita duhuk di bata, marhiti-hiti Tuhatta Yesus Kristus. Alai lumobisiani dope, ai itahalas sodo nang akahapor suhon, ala taboto, dihorhon hapor suhonido habingeton ni roha. Alai dang namurak kita bahenon ni pakirimoni, ala nunga diusehon tu bagasa rohata, holong ni rohani debata, marhite-hite to di perbadia, naung nilion nai tu hita, ido anggo sahatna, mertua dua kana tu mangihon hata ni debata, jala nau piopsa. Amin. Ta puji matuhata marhite ende puji-pujian kur parupuan hai KBP Depok Sada.
Redehita. Taha tidak ko mahaporsiaw taing. Songon na hinatidak ko nirong atas sahaporsiaw di sa Dr. Tibion. Rap mahita madok. Au porsia di debata Jakuba. Hido ama parguguna sohat sudusan na tumopalangit dotan. Au porsia di Jesus Kristus. Anak ni debata Jakuba na sasadeng. Ima na tinubuhon si Maria. Nagabi-gabian siya to di porbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhata natubaw na bernit di panguhuman ni Silatus. Namatay tarpajal do ibana di hao pinarsilang. Natuat tuban watoru dung ditanong. Namula mangulu diari patuluhon. Namanaik tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata Jakuba. Amanay parguguna suhatu dosani. Isi maibana. Pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditod di parbadia. Jala andok sada kuria na badia, kuria hatopan yalak Kristen akka na badia. Dohot di hasesan di dosa. Dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Kor ina Esther.
Ay Pangulo. Monitor. Titing masa di Minggu Trinitatis tanggal 12 Juni 2022. Bagian na perjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggutta sadarion ima Minggu Trinitatis manang hasitolu sadaon ni debata. Doho tema debatatta nasangap jala natibul. Bagian nabaduahon. Padidion nabadia. Diari sadarion Minggul tanggal 12 Juni 2022 di permingguan pukul 10 patopaon ni huriatta do padidion nabadia tusia danak dohot di pukul pitu wib di permingguan pos pelayanan Arko tuopak danak ruas ni huriatta. Bagian nabatuluhon nanaing merbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogasoma Julian Frederick Lloyd Simajutak, anak Niamata Doktorandus Nurdin Simajutak, tubuni inata Tionggo Boru Hutapea, ruas ni HKBP Cibubur. Dohot orana Trisna Ekawati Boru Pakpahan, Boru Niamata Robinson Pakpahan Nahinan, tubuni inata Tinorma Boru Tambunan, ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022 di HKBP Cibubur. Bagian Napaupaton, pelajar Sidi angkatan tahun 2022-2023. Pinabotohon tunatoras dohot danak perguru angkatan tahun 2022-2023 parture ni jadwal persiajaran ni perguru tanggal 10 tanggal 10 sia, tanggal 25, tanggal 26 di bulan Juni, doho tanggal 2, doho tolu di bulan Juli 2022. Masuk pukul 10.4 WIB, sahat tu pukul 10.30 WIB. Palimahon, bagian palimahon rapot pembahasan usulan amandemen aturan peraturan HKBP keempat. Di hari Senin tanggal 10 Juni 2022 pukul 10 siang WIB, patupaun nado rapot pembahasan usulan amandemen aturan peraturan HKBP Paupaton na ninohotan ni Ketua Dewan Fungsionaris Dohot Padita maringanan di konsistori lantai 2 titingoma nagabe undangan resmi. Bagian napaonopon Dewan Marturia Seksi Musik. Di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022 pukul 10 siang WIB, patupaon nado rapot Dewan Marturia Seksi Musik dohot pengurus ibadah khusus maringanan di konsistori lantai 2 titingoma nagabe undangan resmi. Bagian napapituhon Konven Pangula Nago Tiki Distrik 20 di Boskap. Di hari Senin tanggal 10 Juni 2022, patupaon nado Konven Pangula Nago Tiki di Distrik 20 di Boskap, maringanan di HKBP Cibinong. Bagian napawaluhon, titing nasujinahahon dohot barita parhepengon, tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite kode respon cepat orkot naung adong diganuk bangko hudulat tabe dohot marhite grup WA wik tabe. Songonima titing masa di huriatta di bagasan minggon saya di paso-paso tuhat tamay tau sangap di guarna.
Puji Tuhan ta mari kita puji-pujian tapi natu bagi di Qur'an ni kuriata. Puji-pujian sian pados trio.
Iya, selamat hari Minggu. Tuhan Sudena, salam sehat, salam sejahtera. Puji Tuhan, mudah-mudahan sudah kita sehat. Serion satu seliling dililing. Amin. Amin. Iya, saya ada lagu pujian di Hita Sudena. Di bagasan Tuhan itu Tuhan Yesus Kristus. Mudah-mudahan kita diberkati dan juga diberikan rezeki. Amin. Amin. Bagai batra tak berhaluan, terombang ambing dihempas gelombang. Demikian hidup ini penuh cobaan, selama ku tinggalkan firman Tuhan. Tapi kini jiwaku damai setelah ku temukan Yesus Gembalaku. Di jalan kebenaran yang aku peroleh, jawaban hidup yang sesungguhnya. Sejak pertobatanku kembali padanya, hidupku jadi baru, diangkat olehnya. Yang tak ada di dunia ku temukan pada Yesus, damai dan sukacita. Betapa bahagianya ku hidup dengannya, tak pernah ku gelisah, takut atau susah. Terpujilah namanya, Allah Bapa di surga selama-lamanya. Terpujilah nama Bapa di surga hari ini sampai selama-lamanya. Tapi kini jiwaku damai setelah ku temukan Yesus Gembalaku. Di jalan kebenaran yang aku peroleh, jawaban hidup yang sesungguhnya. Sejak pertobatanku kembali padanya, hidupku jadi baru, diangkat olehnya. Yang tak ada di dunia ku temukan pada Yesus, damai dan sukacita. Betapa bahagianya ku hidup dengannya, tak pernah ku gelisah, takut atau susah. Terpujilah namanya, Allah Bapa di surga selama-lamanya.
Sejak pertobatanku kembali padanya, hidupku jadi baru, diangkat olehnya. Yang tak ada di dunia ku temukan pada Yesus, damai dan sukacita. Betapa bahagianya ku hidup dengannya, tak pernah ku gelisah, takut atau susah. Terpujilah namanya, Allah Bapa di surga selama-lamanya. Terpujilah namanya, Allah Bapa di surga selama-lamanya. Haleluya, amin. Ruas ni Tuhata lahin okop ni Kristus godak pasu-pasu di lodi batadi hita nuaik pe tapasahat peliata na dumengkan sambil tapuji Tuhata marede hita. Ayat namangi olah naka perempuan. Puji Raja siang surga, Raja dihuriai, Raja di saluhut bangsa, Tuhan Yesus sang api, langit tanah sayang dehon, sang api warnai. Diuduti olah naka bawa. Olah musik memuji Tuhata.
Sudah mahita mangedehon. Sangapi Debata Ama, sangapi anak nai, nandito di Purbadia, Debata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng naik. Olah musik. Sudah hitam arende. Puji Raja si Parholo, si Palua Jalmai, napa tauhon ita bongol, Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja natar silangi. Puji Raja siang surga, Raja ni huriai, Raja ni saluhut bangsa, Tuhan asun sangapi. Langit tanong saendehon, sangapi goanai. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan ay. Amin. Oras maita salukna. Matselas roha kamang do taminang di hita ruas ni huriah KBP Depok Sadaon, alabui pajupang dong morhat tu cinere odo pe merjamita musete. Las roha memang ono 22 mahuriata dari distrik Deboskap, Depok, Bogor, Sukabumi, Kalimantan Barat. Saresok naina maso na kunjungi kami ima Sintang. Sintang minggu naro ebatan nami alalas konfedisi. Jadi ngani dalanan aka pospel sudah. Jala puji Tuhan, KBP distrik Deboskap ini bisa terus mengembangkan pelayanan. Duksa tahunon nungadong tebba biga pos permingguan naik baru, mudah-mudahan ke depan akan terus berkembang. Secara khusus di Kalimantan Barat, mereka setelah saya buat evaluasi, rupanya dari 14 kota kabupaten, 2 kota madya, 12 kabupaten, di pitu kabupaten do nadong HKBP. Sehingga saya mengajak kawan-kawan pendeta dan ruas di sana untuk bersama-sama mengembangkan. Jadi ngadong di Sambas, ngadong di Alam Rindu, ngadong di Putus Sibau, kita harapkan dalam waktu dekat ada di Ketapang dan lain-lain. Jadi molotong nyebata petusan dang na melupakan Depok saya ada idot tong nade. Alanya kau laut do. Tabang saya sataonon, ada tugas tambahan. Kebetulan kami konvener tim kajian sentralisasi keuangan HKBP. Menurut saya kita doakan ini supaya ini terwujud. Ini menjadi satu solusi atas berbagai persoalan yang dihadapi oleh HKBP. Mudah-mudahan nanti di Sinode Gudang Oktober konsep sentralisasi ini
diterima oleh semuanya sehingga HKBP melangkah, rodanya tidak lagi segi empat, tetapi rodanya sudah bulat, bundar, didukung oleh seluruh jemaat. Kita bergegas melakukan pelayanan-pelayanan baik di kota, transisi do desa. Agak berkira parese sate, habe perjamitan. Horas maita saluna. Nuaeng upasa matihita kamang tajahama berita nauli dihita imana tersurat di Pesalmen walu. Pesalmen walu ayat 1 sahatu ayat 10. Songonoma tersurat di si. Ede sian si David. Ale Jehovah si gonggo pami macai sangap do guarmu dilihat portibion. Di patipul hodo hamulia muro di atasnya ke langit. Garisian pamangannya kadak danak. Dohot aka poso-poso dijadi hokodo parangammo. Ala ni aka namangaloho. Asa pau japo musuh dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutai lihon langit mi. Aka jadi-jadian ni jari-jarim. Bulan dohot bitang aka napinaulim. Tung ahamanian jolmai ubahe pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubahe pola dia batiho humurang apa lautik do ibana siat debata di baheko alai ditali-talihon homu sehamuliaon dohot hato ngamon tu ibana di babak todo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangammu. Sude do tahe di patuduk ko tu ibana. Akka biru-biru do lebu. Sude na rodi binatang akana ni harangan. Pidong akana ditoruni langit. Dohot akka dekke di laut. Rodi sude na mangisir di laut. Ale Jehovah si gonggop pame. Macai sangap do guarmu dilihat portibion. Ima sahna. Hurian itu hata di hamu akamang do tamuinang molonung nga masuk kita tu minggu Trinitatis nung ngasikop karya keselamatan ni debata dihita jolma debata na manopa debata nang menubus kita di bagasa Yesus Kristus debata na madongan hita marhite tor di porbadia sikokma bahenon ni akana porsiai tugas dohot tanggung jawabna di portibion. Alanido odolannya kajamita ditiki minggu Trinitatis dohot 22 minggu dung Trinitatis mangodolhon tugas dan tanggung jawab orang percaya. Tugas dan tanggung jawab niak kasih hutut Yesus Kristus. Tugas dan tanggung jawab ni sudi kategori-kategori mulai danak remaja naposo bulung ama ina satu lansia asa sikop asa sude maka tidakon hasa ngapon dohot hamuliaon ni debata. Alani do kamang dohot taminang taida di turpohon di patari dahot dotong suara taringot tu tanggung jawab ni jolma. Ada tanggung ni jawab ni hita akana porsea di Papua di hita na perjolo di turpohon ima sude hita. Sude akan makatidakon haporsiaon naeng memuji do pasangapod debata. Kiranya dari mulut orang percaya keluar pujian na pasangapod debata. Sianakana porsia diigil asa haruar akana boy babelgahon hamuliaon di debata. Alailam hu pikir-pikir ya kamang do taminang tradisi ni ala batahona termaulu memuji. Eti. Coba majo ahama hata-hata na memuji di halak Batak. Misalnya tentang haulion. Uli, holani do kan? Denggan, ada be. Bagak. Terus kamu. Jeges, leket. Tersongon namol lo kan? Alai coba jo akan arwa.
Itu rahatok doi. Jek, roa, on, itu rahat. Kenapa cenderung kita menghafalkan hal yang buruk dan jelek lebih cepat daripada menghafalkan kata-kata yang memuji. Yang kami di Eropa nak songonibah. Anggo di Eropa, coba kalau mereka bikin sambutan atau apa, selalu positif. Yang diapresiasi dulu, yang positif, kata-kata pujian dan seterusnya. Kalaupun ada yang kurang, misalnya, nah kurangnya dibaca dalam bentuk pujian, tapi dalam bentuk alegoris misalnya. Misalnya, mau mandok roa, dan roa inokon, not so bad, tidak begitu. Ima paling rendah. Jadi, hubereng nuaing tamulai jo, songon parpesal menon, ngaso malibereng imana bintang, ngaso malibereng imana bulan, ngaso malibereng imana langit, ngaso malibereng imana sunset, sunrise dotak kana singi. Tapi di sini dia merenungkan sesuatu. Marhiti alam, marhiti nanidana, sungguh Allah itu agung dan mulia. Jadi tamarati hojesa muncul jo, tatem pajo na perjolo di diri tau nak kamang. Asa menjadi orang-orang yang mengeluarkan kata-kata pujian. Pujian bagi Allah, pujian terhadap teman-teman yang bisa diapresiasi. Unang mana gabe mematahkan semangat. Tak kuoto, tiga naking na terdiri son. Adong no spontan gabe upengot. Mungkin karena sahabat temannya. Hibering badadaduk, oh kamu ini anak sini ya? Iya, ini narowa mon, songong pamakmu doon ini. Narwa, jadi tidak ekspresi. Wah, mau terubah misalnya. Wah, cantik kali ya, kayak mamanya ini kan. Adong lebih hamuna makan luar songoni. Ala dongan na misalnya. Jika anak ni sianu, pantaslah jelek kali kau kayak bapakmu kawin nama saya. Ada yang begitu. Harus kita rubah lah. Sangat rubah nih, ngajut nih jami tahunnya. Asal ruak mersuisu ima hiralak matakin dah. Jadi apa yang jelek, apa yang image dilengketkan sama kita. Coba mulu ganteng misalnya bagak no, ganteng nih, uli nih, hira buru batak, hira halak batak itu image-nya berubah. Mari kita rubah amang dan inang mulai dari firman ini di Minggu Trinitatis ini kita awali. Setiap orang percaya, halana porsiai memulailah kehidupan ini dan kata-kata yang keluar dari kita kiranya kata-kata yang memuji, kiranya kata-kata yang membangkitkan semangat, kiranya kata-kata yang keluar untuk memotivasi orang lain supaya lebih berkarya, lebih besar, bukan untuk mematahkan semangat. Ida nata ida na perjolo siat turpuk tahun molo hutai lihol langit mi bulan bintang rodia kana singi. Sungguh imagine luar biasa. Tak kubota kamang wasa cenderung songoni nak kubota dong ninna dua faktor dapat jolo wasa maul halak kata-kata pujian ini mentalitas tertindas. Jadi molo adong maul halak mengakui menyampaikan sesuatu ini mental tertindas. Mental tertindas on alanya saya jod ditekan. Adok sesuatu karena ima. Nah to ako. Adok sesuatu ima apalah songon ima bui benomu sehingga tidak pernah mengapresiasi apa adanya itu menjadi oh bau bagus. Nah, tidak pernah seperti itu. Jadi ini mental tertindas. Jadi mental pendas. Yang kedua memang dalam tradisi kita halak Batak raja dusude. Anggo tanah di Eropa sistem kerajaan selalu do asal jumpa ning raknai selalu our majesty. Tuan yang di Pertuan Agung. Dongata Malaysia kan yang di Pertuan Agung. Jadi ada kata yang terbentuk dalam konstruksi otak mereka bahwa ada orang yang harus dimuliakan. Jadi molo hita alamat dos sudah atau mak sarupa sudah ya. Sehingga kurang terekam dalam memori otak kita untuk pujian. Tetapi syukurlah firman Tuhan saat ini bagi orang percaya diingatkan supaya kita yang mengakui percaya kepada Allah Bapa,
kepada Yesus Kristus dan kepada Roh Kudus supaya memulai mengeluarkan kata-kata pujian. Apa yang Anda lihat terhadap orang lain, lakukanlah pujian. Apa yang Anda lihat terhadap sesama, lakukan pujian. Termasuk nang hamu akamang dotamu inang dijebu. Dakodo yado ipuji akamaton kecantikannya kenata. Usuku majuamu inang nung babiramu paresis tuan lain. Yado ipuji amata lamar minggu amu songon namar mega buti baga maho inang. Inna daong amang aka koramai marwuru markoron terus markor tiap minggu HP soya ipuji amu kainata. Mulai hari minggu setiap lamar minggu baga mau inang itorni mujat tong. Daong amang inna di sini lah, kamu belum pikir dah. Itu memang kita susah yang memuji itu. Kita mulai sebaliknya tong. Bahamu betul sonda puji amu atara. Ngarongon apalah songon ima kormuna king itorine na todora di bate. Harus songon data buro kormune na king. Alai tabai hamu malati hamuda. Tersemangat tong. Kita dorong, mari kita memulai memotivasi orang lain dengan kata-kata yang keluar dari mulut kita. Supaya orang bersemangat, supaya orang bisa melakukan hal-hal yang lebih tinggi lagi. Sama seperti pemazmur ini melihat ciptaan Tuhan begitu mulia dan agung sehingga dia terangkat. Ia tidak konibana, nasangap, natipullo Jehovah. Luar biasa. Marhiti akka nani idana, marhiti akka alam, marhiti akka nabui di daibana, direnukon ibana. Sungguh Allah itu agung. Lausongoni dua kamang dota mina. Molo lam tibuba mujiota, molo lam denggap penilaiota maradopo kalak. Pasti lingkungan sekitar kita akan lebih positif. Alai molo saya terus do, dakasia, lausongoni may dakasia. Karena itu mari mulai amang dan inang. Yang kedua, tugasnya kana porsea siat turpuk taon amang dohot taminang tahatidah koma nasun gugudu jahuba. Didok mulawira majaha majohita ayat tulu. Didok disi gari siapa mangan niak kada danak dohot akka poso-poso dijadi hokodo parangamu ala niaka na mga loho asa pau japo musu dohot sitahi sudul-sudul. Disodo penghargaan terhadap siapapun. Sotu ngadong napis roha ni nadeba mamereng halak na sederhana, na pugus, doh na somar dia, doh na somar gelok. Tetapi lihatlah orang-orang kecil, orang-orang yang mungkin tidak tahu apa-apa dapat dipakai Tuhan melakukan karya besar. Nah perjolo hukuari majo adong na margoar sahalak panglima besar orang Aram. Iwana margoar si Aram, si Naaman. Si Naamanon sangat disegani. Dia menjadi orang panglima perang. Songosian dika perkasa mai Indonesia. Alai tiba-tiba sahib purwo di mana. Molo sahib purwo dan dia harus dikucilkan dari masyarakat. Jabatannya harus lepas. Alai sidona pamalupon. Panglima besaron. Sebelum sahat tu si Elisa. Yang menginformasikan bagi dia adalah seorang perempuan tawanan. Ada yang dohonan di Alkitab di Sibolot aja ada dua raja-raja 5 sudah sabidui seorang perempuan tawanan yang tidak berharga di mata panglima, tetapi informasinya sekalipun dia orang kecil. Tetapi bisa menyembuhkan Naaman dan menyelamatkan dia sebagai panglima besar negara Aram. Nah pada hon tabereng maju si Goliat, seorang yang besar,
ketika dia mangasahon hagogoonna melawan orang Israel, mangirput sudi, mangirput. Apa tuh mangirput? Nah, mangirput. Tunduk, takut. Termasuk Raja Saul sendiri takut berhadapan dengan Goliat. Isi mana barani mangalon. Ngesubel gana diguari musuh manusia raksasa. Podang nape gajang, ala-ala perang nape lengkap. Bah, orang menyerahkan nyawa nama ibu mangaloon. Semuanya sip. Tangarong na barani mukap. Takut. Alai dipakai di batado si Daud. Abang na mandok ay maruho. Una kolao. Takut. Alai dang diloas si Daud dileai si Goliat. Bangsa ni debata, dia tampil dan lihatlah sekali sehalia balang noi bae si Daud run tu. Amang dohot taminang tugas ni na forsea. Naing dota angkat harkat dan martabat ni jol maun manangi sebe. Asau nang adong nama Roni Lea mamereng halak. Asal nadong marroni lea mamereng akan adangol. Alai diangkat debatado hita jalabui pakion di debata. Alani do sotung adong nama dele di ngoluna asong onon doawin na. Laos madele mana jangan. Mono tung songo dia pengoluta kamang do sotung kami putus pakirimo ta adang bui biauna. Jangan. Karena Tuhan itu berkuasa. Tuhan itu memiliki kekuatan yang luar biasa mengubah sesuatu dan dapat memakai siapapun untuk kebesaran nama Tuhan. Jadi unang adang termadeli son, habis songonido setiap baris berbaris saya misalnya jodoh jami tahonon. Kamu mau berbaris-baris, ya kamu mau sekolah, ayo mau dan sonari dangi boto biala online doa lo sekolah. Ala yang kau hitam misalnya kan berbaris itu kan. Kalau masuk olahraga misalnya ada warna PBB baris baris. Akan tinggi nanti bo itu rido jolu budi. Anggota ribu tersonon na pas-pasonon teribu di do kan. Ini do. Ala yang kena sido kau menon naik akabri atarido kan. Itu dah. Karena sido menjolo. Boleh songoni, boy. Ada nak salah kita. Nak pehla ijolo hola nono ngaba balik kanan gerak nak itorhida do ijolo. Ido kan? Jadi ngolu pesong ido taloas tu hatai mangatur. Oke, enggak apa-apa. Alai hola roba besa tuani balik kanan. Mau lihat tidak tu ada mau lihat ini. Jadi suatu ngadong na madele. Suatu ngadong na frustrasi. Suatu ngadong na Au macam cik do bereng perasaan, coba sersi kamu non tingkat depresi masyarakat Indonesia memang lebih tinggi akhir-akhir ini dibanding dengan negara lain. Tapi tingkat orang bunuh diri terus meningkat. Apa itu? Mungkin nang boy terjaloi bana permasalahan nguluna. Akhirnya mengakhiri hidup. Jangan. Karena apa? Tuhan itu maha kuasa. Seberat apapun pergumulan kita, Tuhan dapat mengangkat kita setinggi-tingginya. Itu pengen di turbuk tahun, mulubui rahmat jahma johita, ayat 5. Sudah majohita majaya 5 ayat 6. Tung ahamani ajol mai, ubahin napola ditaringoti roham ibana. Jana anak ni jol mai, ubahin napola di batiho. Umurang apa lotik di bana siat di batari baheko. Alai di taili hokko muse hamuliaon doh tato ngamon tu ibana di taili hokko ibana jala ditabahon hamuliaon dohot hato ngamon. Ini siapapun kita sudah dok perukilon, sudah dok persoalan, sudah dok pergumulan nih ganu. Alai Tuhan itu kuat, Tuhan itu memiliki kuasa untuk mengubah pergumulan kita
menjadi berkat. Jalan king di turbuk ton ima. Ditaili hot Jehovah do. Unang dipikir roham ngamertabu ni de batas yang ngudukku. Dang di bege pinggol ni de batabe tangyaku. Dang ditaili hot de batabe parsoryokon. Daong. Tuhan. Ditaili hot de batado hita. Jala idora angguh-angguk ta selama 2 tahunon. Kita takut banyak kehilangan pekerjaan. Godang mungkin nak usahanya hancur selama 2 tahun ini. Alai buha. Ditaili hot Tuhan hidup kita. Memang dengan ono deklarasi buka masker mungkin selama pandemi on. Alani tetap kita pelihara protokol kesehatan. Alai ngata ida. Tangan ni debata menuntun kita perlahan-perlahan sehingga kita merasakan. Aku yakin menurut ngarok penaguan karejo selama pandemi COVID-19 lo bisa ni lehonon ni debata sikap na Tuhamu. Amin. Ido. Menurut ngarok namar sajalatari luilu selama pandemi COVID-19 lo bisa ni lehonon ni debata las ni rohadihamu. Amin. Ido sitangnya konota. Jala adok tugas ta nabatulu siat turbuktam. Molonunga diangkat debata jolmai apalah saotik naking humurang ibana songot debata. Berarti manusia itu diangkat setinggi-tingginya. Puasa dong diangkat di son. Ditinggikan. Allah manusia diciptakan segambar dengan rupa Allah. Tumiru rupana hopar tu pangalahona alai madabu majol itu begasat dosa terjun bebas jatuh jauh sekali dang holan madabu satangga tetapi terjun bebas manusia kehilangan kemuliaan manusia kehilangan martabatnya sian taman Eden Firdaus yang sikop segala-galanya memasuki tanah yang terkutuk. Terkutuklah tanah untuk kamu kerjakan. Ngeri do memang. Alai dang diloas debata jolmai madabu tu bagasat dosa. Dang diloas debata jolmai torus marhina mago alani dosana. Dihokop debata mahita. Marhite-hite Yesus Kristus. Dinamate dohot hehe Yesus. Ditubus kita. Dan kita diangkat setinggi-tingginya hampir sama dengan Allah. Homo Deus sarupa dohot debata. Oh pikir odon anai sitio bota. Ngadi angkat debata, ngadi palua debata, nung ngadi angkat tita sian nalea tuna sangap. Alani harga homma pakokok ni Kristusi. Harga homma. Asa dong terjadi transformasi di nguluta. Mulu ita jahamang do tamuinang jamu jonon sada musa tulu. Aro na terjadi tiki jolmei madabu tu bagasat dosa. Roto hani Adam di dia doho. Dia lusi si Adam. Mebiarau. Ai masai marah doa. Ketika manusia jatuh dalam dosa, mentalitasnya takut, bersembunyi, malu. Alai dang diluas debata jolmai doktong mabiar, dang diluas debata doktong jolmai maila, dang doktong diluas debata jolmai bersembunyi dalam kehidupan ini. Roh Tuhan diangkat kita, dijauhi kita diangkat gabe anak konna, kita menjadi anak-anak Allah. Anani molonunga diangkat di bata hita gabe yakai anak konna di guarima molo mertabuni nasailaon kamu harus keluar patar molo bersembunyi hidup dalam kegelapan maka setelah Tuhan mengangkat kita kamu itu adalah anak-anak terang kamu itu adalah anak-anak terang yang dapat mewartakan kasih Allah dalam kehidupan. Malona malu sekarang harus ada keberanian. Karena apa? Tuhan telah menutup aibmu. Tuhan telah menutup dan menghapuskan dosamu.
Alani adong ma keberanian dita. Molojol mai ditiki madabu di bagasan dosa, saling menjatuhkan. Itu kan? Buru-buru nani leomino, ro buru-buru musik ulokido, saling menjatuhkan. Itu masih mentalitas. Tapi setelah kita ditebus oleh Yesus Kristus, kita harus menjadi pribadi orang yang menopang orang lain hidup dan saling mengasihi. Odo tugasnya kana porsiaka mangdo taminang seturpukta sadarion. Sapala naung diju, sapala naung diangkat debata hita. Akayana konna, taulahumma, pamujion. Orui makata-kata nama ngorui semangat nidongan. Bahkan mulubui tapamago masian istilah tok kamus napa rolea ni halak. Alai nabati bohon, nama ngargahon, mengapresiasi dohot nama mujiak kaulau ni halak. Napa dua hon, sotu ngarong nama dele di ngoluon. Alai marhuaso porsia mahita marhuaso do tuhani. Laho pahehe ngolutta. Apa tuluon naking. Nunga diangkat di batahita gabi anak konna. Ditailihon jala disahapo muse hamuliaon dohot sahala. Atok tapake mai asamar sahala hita. Tapake mai asamar mulia hita. Tapake mai asamar ulupulup pita di nguluon. Pasangapon di bata. Diaka amanami dohot inanami. Natoras nama buat terdidi sadarion. Macayar gado jamita sadarion. Dumu tupad didion. Molo terdidi anakon. Berarti tasahapom matu nasida. Harajaon ni debata. Nunga pasidohon nasida di harajaon ni debata. Akaya nakon ni debata do nasida. Alani lasma rohamuna. Ala nunga dohot ibana perjabar di harajaon ni debata. Tanggung jawab ni natoras. Ulah kamu may babua perjolo ikut tugu-tugu muno dat danahon tu bagasan nahina porsiamu na. Amin. Kalau diri tahid bagasan nahina porsiamu. Berarti tabuat dat danahon marsiho marha porsiaon. Alai bohama molodang marsiho ta porsiaon na torasna. Bohama dang marsiho dia porsiaon omakna. Harus kita harus menjadi teladan untuk anak-anak kita. Amin. Napa dua hon didok desi naolo doho managunugu nasida asadita dan nasida atani debata. Natar surat di pada naru bidok di pada baru. Berarti Anda orang tua saat ini harus membaca, harus membaca dan mencintai firman Tuhan. Amin. Dotong. Napa tuluhon naolo do hamu managunugu nasida. Dok mabuat nasida tu perguruan ni Kristen Protestan. Berarti orang tua. Ikon pasikolah musa tibo-tibona. Asa berhasil nasida. Terlu mobi may mabuat nasida tu gereja asa marsikola minggu. Asa tabah aporsiaonna. Asa matoras aporsiaonna. Jala jodoh kritiki dia kajamita te. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, adong kursuson. Mulai kursus musik, matematika, kimia, satu les bahasa Inggris. Dan adong ari-ari nasoles danakna. Tiba mari Minggu, malas, ijabu. Sotong langsung ini. Ipaksa hamu les, Senin sampai hari Kamis, Jumat, Sabtu. Apa hari Minggu laos? Luja. Dan marsikola Minggu. Ikon. Gumudak tik kita marsaur do danahon di hatani di bata asa matoras nasida di bagasan naporsian. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lehate madiasi ni roham. Di loko Tuhami hatam nauli tugas do tanggung jawab nami naporsia si ihut toko. Saya tabahu matuhami li Tuhan asa lohot di diri nami pamujion. Asa buya le Tuhan. Hata na haruar siap pamangan nami. Memuji do pasang apoko. Memotivasi dohot. Madorong dongan nami. Mangulahon
naduminggan di nguluna. Asiroham so tu ngadong nama dili akka ruas ni huriamon. Mula tu ngadong akka parukilon na masa di nguluna. Ay margugo doho Tuhan. Paubaho ni jala lehom maha porsyaon na tugu di hamibi. Asa tok-tok kami makirim di hagugo omu. Jala pamasomu hagugo ni di ngulunami. Dito nahok ko Tuhan misadarion. Tugas do tanggung jawab nami. Nang dia pehok ko Tuhan mele Tuhan sahala dohot hamuliaon. Dos di baik ko hamir. Songot di bata. Ali Tuhan. Akayana komodo hami. Sai pergugui mahami. Mangulahon hatam. Mangulahon tugas do tanggung jawab nami. Asabuy ali Tuhan. Marmulia guarmo. Marhitiak kaulon nami. Asi maroham disudiak karuas ni huriam. Diak kaparkarijuan nabe. Di usaha nabe. Dok diragam niak kaulon ni ruas ni huriamon. Udia pihak kamanami do tinanami borhat. Lau mangula akasulona. Sai di simaho Tuhan madongani. Dohok mamasuk-masuk kana niulan di tangan nasida. Asabuy nasida manggotil diak kalas ni roha. Si pasaha tomo di habibi. Asima roham. Akayana kon nami dak danat nami met. Sai ho mana panggudang-gudak kon nasida pada wakapar sahiton. Nah paborhat tami marsikola. Sai patulus matuhana kaparsikolan nasida. Leo ringgas ni roha marsiajar. Asabuy nasida di Tuhan madungdung akasakat do sita-sita ni rohana. Ialah kon nami Tuhan. Karijo. Di dia pinasida di perkarijuanna. Sai lehon akeduk naburju di nasida. Mana rihon karir dohot ulaun nasida. Ialah kon ni huriam noktiki na marhasohotan. Ali Tuhan sai patadahon. Jala pajupakom madina sida be si rokak nitod di nabi. Asa marhasohotan nasida songon hatam. Jala buy nasida marrumah tangga pasu-pasuamu. Ali Tuhan disudiak kegiatan ni huriam. HKBP Depok Sadon. Sai homa na pasautod do patuluson. Perguguy na posom padita resort. Amanamay padita Jackson si Raid. Padita Juliana Jaya, Padita si Hobbing, Padita Paulus. Rap dohot sudi parhalado ni huriam. Asa masih beta-beta kami le Tuhan. Mamikiriak ka program na umuli di tonga-tonga ni huriamon. Gabi marsangap guarmo. Jala marlas ni roha di sudi ruas ni huriam. Asima roham di sorrodo akanatoras mabuat danak sidi dion. Ali Tuhan hodo na mga lehod dan hod di tonga-tonga ni keluarga. Atong pergugui manasida. Ama ina. Laho manugunugu danahon. Tubagasan lomo ni roham. Monotong adong ali Tuhan. Dosa doho pabenan namin na humurang maradopoko. Say salpu homay. Sesa dosa nami. Jala ajari mahami Tuhan marhiti tordim pubadiya. Asalam tawa hami. Mangulahon na duminggan dia dupamu. Jalo matuhan tangyang namion naho sabaho kami Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan si hokop si paluahami. Amen. Marede hita jala ditikin na marede tapasan pilih paduahon. Pinuji mana Tuhan si
Tuhan. Haleluya. Pinuji Bapa donasian debata sinuru turuhata pangapura sumurungi wartogi pangajari ikunene unuta. Ayat 4 pula nak ke bawah. Haleluya. Iyanan kokotoni, puji-pujian nani, Ihon mahasang ahoni, Oni amulia oni, Ilekon roharoni. Olah musik. Sudah kita mengendeko. Haleluya. Pinuji manasa sadasa debata sito pasaluhutna ai asini rohanai gogora pitunganai ikunene unuta. Tuas diburian itu hata, na hinaholongan di bagasa Jesus, sahab maita tulauta, ima paldidion nabadia, tua kadat danak, lanita parade maideta, sian buku ede nomor 146. Oh Jesus naik terdiri Dok masudeh kana toras. koso sai rumah malalihi buhut manjaloon. Di bawah torasna nasida metuson ainai pasatona tuhonan danakon. Martangyang magita. Ali amanami na di banwa gijang. Naroro hami tujolom mabu anak kadat danakon. Saya si maroham. Jalo mana sida gabi anakom. Pasu-pasu jala pergugui mana sida. Mangyahi hangu luas sugut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu kadongan. Nama buat danak si didionon. Tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ninna madok akasisianna. Udehamu masaluhut bangso. Didihamu manasida tu bagasan guarni debata ama. Anak dohotodi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahon itu ham. Jala ingot mah. Saya na dong anak kulo hamu ganupari. Rasi rasaro ajal ni hasiananon. Manangisi penaporsea dohot ni didi dapotakang uluan. Alay na soporsea una sugut. Tangi o kamu maduhot hatana tersurat di surat si Markus.
Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama, alai dipisang akasisian naima nama buat ni. Jadi dung di dari Tuhan Yesus sogoma rohana di dokma. Luasamu maka danaki rotu aku. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajaon ni debata. Natutudu na hudokotu kamu. Manangi sepe anggo sosongon dana imana majalo harajaon ni debata. Dang bongot imana tusi. Dungi di haul maka danaki. Dia pehon matangan natu nasida. Mamasu-masu nasida. Ido anggo sahatna. Atong nuaik pe di hamu natoras. Hati dako kamu majolo hata hapur siaw tain. Au porsia sada dua tulu. Lahum bisyam kata Jehovah. Atong nuaik pe alusihamu mahata na husukutonon na parjolo. Dipangido hamu nuaing didion akadat danakon tubagasan ni nahina porsiamuna. Napaduahon. Beha. Nauludo hamu mamudaya nakomuno. Asa diboto jala dibuton nasida hata ni debata. Napatoluhon. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja. Do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas nama ngolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong nuaik peta pasahap manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay. Kepalan dulu kan? Pegang aja. Ale Axel Arthur Halomoan Lubis. Udidi maho tu bagasan guarri bata ama. Do guarri anakna Tuhan Yesus Kristus. Do guarri tod di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho dihabu mo Tuhan rajaon na roli saliling na. Amin. Silakan. Kepalanya. Ya, agak geser dikit. Ya oke. Kita naik dulu ya. Ale Elona Yowanita Silaban. Didi maho tu bagasan guardi bata ama, tu bagasan guardi anaklah Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guardi tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu mo tu harajaon na melak ni rosa liling na. Amin. Silakan. Naik ke kepalanya, naik. Agak miring ke sini nak dikit. Bukan. Kepalanya ke sini ya. Ya. Ale Elizabeth Sitorus. Didi maho tu bagasan guardi bata ama. Do guardi anakna Tuhan Yesus Kristus. Do guardi tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu mo tu harajaon na olat ni rosa liling na. Amin. Silakan.
Mana terjulu? Tiup kamu memang ada? Abi gamang Pak. Tiabi. Ale Raihan Jogi Sihotang. Udi di maho tu bagasan luar di bata ama. Luar anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohut luar ni di perbadia. Amin. Saya dirahmati Tuhan dia bata maho di mau tu harajaun nah roh di saliling nah. Amin. Ya. Ale Rania Magdalena Sihotang. Udi di maho tu bagasan luar di bata ama. Luar anakna Tuhan Yesus Kristus. Luar ni di perbadia. Amin. Peluang. Di Palua. Saya dirahmati Tuhan di bata mahu dia mau tu harajaun na roh di saliling na. Amin. Silakan. Ya. Oke. Ya, udah gitu aja. Baik. Dari bawah tangannya. Tangannya dari bawah. Ya. Ale Jordan Miguel Mike Kagan Kuta Barat. Udidi maho tu bagasan gua di bata ama. Do gua anakna Tuhan Yesus Kristus. Do gua ni di perbadia. Amin. Saya dirahmati Tuhan di bata maho di mau tu harajaun na saliling na. Amin. Silakan. Oh iya, kepalanya dari bawah. Iya. Oke. Ale Arabelle Graviola Nabi Tupulu. Udidi maho tu bagasan gua bata ama. Gua anakna Tuhan Yesus Kristus. Gua ni di perbadia. Amin. Sini. Saya dirahmati Tuhan di bata mahu di mau tu harajaun dah ulat nyoro seliling nah. Amin. Silakan. Dinaikin dikit pala. Oke. Ya. Ale Rafael Bernauli Siahaan. Udidi mahu tu bagasan gua bata ama. Gua anakna Tuhan Yesus Kristus. Gua di perbadia. Amin. Saya dirahmati Tuhan di bata mahu di mau tu harajaun nah roh di saliling nah. Amin. Silakan. Dari bawah. Ya. Ale Nathan Wijaya Hasiholan Marbun. Udidi maho tu bagasan gua di bata ama. Gua anakna Tuhan Yesus Kristus. Gua ni di perbadia. Amin. Saya dirahmati Tuhan di bata maho di mau tu harajaun na ulat ni roh saliling na. Amin. Silakan. Dah habis. Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahatan ya kadat dan ako tuho. Jala di jakoko do nasida gami anak komu marhiti-hiti padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian hala Kristen nasida di tanoom. Jala gami panea dihanguluan na saliling na. Asi maroham do ya kanatoras dan akon. Saya pergugui jala ajari mana sida, manugunugu dak dana kotuho, asarap taruli nasida dia ka artani harajaon, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rimme hita jongjong, huhut marede hita, buku 147 ayat 5.
pasahat mapilian natapa pungu naking martang yang mahita. Ale de bata manami na di Banua Gijang, hodo haroran ni saluci leon na dinggat dohot nasau libasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Masu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tengotongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileoni, tolironi kamaku, osano hoklogoki, torisalu harmaku, upasahat ituho, ale di bata nami, di bata ama anak dohotor di purbadia. Nabadia doho jalagok hamuliamu lihat portibion. Pinuji jala pinasangap maho rodi saliling nililing na. Alania sini roham naung sahat tuhami dohot tu sudi huriam. Namarlas roha dohamin waeng. Ala naung di papatar jala di patat dahon ho tuhami hadiriomu. Holong ni roham dohot asi ni roham. Labas ni roham hasesaan ni dosa hanguluan sogot. Arta silehonomu sogot. Rodi uhum sidabumu sogot. Naso habilangan dosudenai. Ay naso dung niatusan ni jolma. Di patorak kodo tuhami. Nasodung di ida di jolma. Di patarida hokkodo tuhami. Nasodung hinasi holan ni portibion. Di buah kodo di hami. Naso tarlehon portibion. Di lehok kodo tuhami. Alani upasahat tayo matuho. Daging nami. Todi nami. Roha nami. Rodi saluhut nadi hami. Asa patawamu hami tu harajaumu nadi Banua Gijang. Hodo manopahami. Ubahit tubuh hami tu hasyanganon. Sai topa. Jala pai baru mahami. Asa tubuh hami padua halihon. Jala gabe partohap kami di hasyanganon. Rodi hangoluan sisa liling nililing na di labungmu. Na uduk jalana serepdo rohanami rotuho mangalehor rohanaing. Sai bahem ma iinganamu. Sai homa mangulahot jono margugo di bagasak kami. Sai paujung ulaon na pinuk kami di hami. Naung sinahaponmu guarmu tu hami. Naung terdidi di hami tu bagasak guarmu na badiai. Asa hami diho jala ho di hami. Sailam tanggali marohana buruk siak kami. Jala solukon marohana baru tu hami. Asa badia parangenami. Pabuan naung mauliate rohanami tuho. Sai pergugui mahami. Asa hu parangi ho kami sudenani dokmu tu hami. Pabuan naung tutu hami akka anakmu. Jala panean di hanguluan sugut. Sai paian mabarita nauli di hami. Asadong pergugu nami. Salilik kubulus sami hasyanganon. Sai patugu hapor siyaon nami marhite-hite tor di purbadia. Sahat rodi hamatean. Asa sahat tami tuho. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Aliamanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajomo. Sai saot malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tu kiyo tu pangujunan.
palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Amin. Dia mau manami do tinanami ruas nihuria narotu gereja do nama nonton live streaming. Kiranya firman Tuhan yang kita dengarkan memberikan kekuatan bagi kita. Kami namar hobas sadarion do parhalado pasahato Tuhamuna. Horas manita salukna. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Cek. Tudatoras yang mau foto kami persilakan.